Ministru Interiór hein rezultadu investigasaun ba kazu insidente tiru joven Silvano Gomes iha Uatucarbau. Ministru Interiór Francisco Guterres hateten kazu kona-ba insidente elementu Polísia Tránzitu tiru vítima Silvano Gomes iha loron 15 fulan Agostu iha munisípiu Viqueque, Ministériu Interiór sei hein rezultadu investigasaun ba kronolojia akontesimentu husi parte família, sasin sira, no mós husi polísia rasik molok kontinua prosesu ba oin. Ministru Interiór Francisco Guterres esplika, governu seidauk bele foti desizaun ruma elementu polísia ne'e tanba presiza rona husi parte sira hotu. Ne'e depende ba investigasaun. Informasaun ne'e ita tenke rona husi parte rua hotu, ne'e ka? Informasaun parte rua hotu. Parte primeiru husi família labarik nian. Parte segundu husi sira ne'ebé maka testemuña haree ne'e, se. Inkluzive husi arguidu ne'e. Ne'ebé parte kuaze tolu arguidu sira fó, inkluzive sira ne'ebé testemuña mós fó sira-nia deklarasaun, ne'ebé ita la'o, investiga la'o, investiga loloos ne'e mak ida-ne'e, labele rona husi parte de'it, foti desizaun ne'e labele. Governante ne'e esplika, elementu polísia ne'ebé uza arma tiru vítima Silvano Gomes sei haree mós ninia prosedimentu sira kona-ba kauza prinsipál husi tiru ne'e. Utiliza armas ne'e, iha ninia kódigu. Se nia hasai tiru, porque ita mós tenke haree katak keta halo iha medidas balu ne'ebé tenke obriga nia tiru. Bele hotu, ne'ebé ita halo investigasaun hotu ba buat sira-ne'e. Haree ba ninia prosedimentus, haree oinsá mak nia tiru, nusá mak nia tiru, haree mós ba ida vítima ne'e, antes de vítima ne'e mai ne'e, vítima ne'e halo saida, ita haree hotu kedas ba buat sira-ne'e. Para ita labele, para ita haree dehan sin señór, nia tiru iha prosesu ne'e tanba lei ne'e hakerek iha ne'ebá. Tiru ida tanba defeza nian, defende nia an, ida-ne'e lejítimu, ne'e instituisaun mak tenke responsabiliza ba ida-ne'e. Rekorda katak kazu Silvano Gomes ne'ebé alegadamente kona kilat musan husi elementu polísia Unidade Tránzitu ne'e akontese iha suku Irabin de Baixo, aldeia Betoria, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque, iha loron 15 fulan Agostu, no kontinua ba halo tratamentu iha Hospital Nasionál, maibé la konsege salva nia vida. Família hamutuk ho autoridade lokál suku Irabin de Baixo hala'o serimónia fúnebre iha matebian nia rai moris fatin aldeia Betoria. Enkuantu liuhusi primeiru interrogatóriu, Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Baucau aplika medida kausaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál MDM, nu'udar ajente polísia ne'ebé alegadamente tiru Silvano Gomes iha Uatucarbau, munisípiu Viqueque. João Bosco Dias, GMN.